Benedictionem omnium gentium dedit illi Dominus, et testamentum confirmavit super caput eius. Agnovit eum in benedictionibus suis, et conservavit illi misericordiam suam.